Kristu bø̀ng taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq shvngbe svng pà mvrá. 33 lvbán wa we lvbán svng nøngmaq tiqkvt rá høq bya íe. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 21 tut 5 ciq kèní 19 ciq íe. Yesuí nòngø̀m tø̀ngnø vcat long we svng shvngøtò mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wekvt lv́mborì tiqmaq nø nòngø̀m tø̀ngnø dang kvdv́ngshì vnvp dø, vnvp nø vpǿ we lòngrì nvng shvrúng gǿnpaq rìí kadø wa dvchøpshaq í rì dv̀ng vrūng ke Yesuí kadø shø̀n ma wa nø, namaqí èyv̀ngnøng we yayv́ng tiqchv́ng mvdv̀m tiqchv́ng vrúngshaq lóng yarì nø mvrø̄shaq tiqchv́ng gø mvngv́m rá ò we angniq tuq ràe wa nø kàngpè Yesuí shvngøtò lòng svng shø̀n lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø lv́mborì angmaq vdùng yv́ng vyáshìlv́m nøt mvcø̀n pvlacè shvngbe vyáshìlv́m dvpvt gø shø̀nò. Yesuí angí namaq svng màshvmánlv́m rvt nayashìnøng kadø wani vsvng meme nø ngà bø̀ng ríò nø Kristu nø ngà ǿnge wa nø shø̀n rì gø vl daqe wa nø kàngpè Yesuí tiqkvt rá shvngøtò. Vrá nø dvshà mvhøt we angpv́npv̀n høq rá we lòng svng gø kàngpè Yesuí yamukà yà shvngøtò. Vsvng tiqdvcì nø tiqdvcì vtuq longe, tiq mungdv̀n nø tiq mungdv̀n gø vshat longe, rvgaq gø vnvnshì longe wa nø yadø kàngpè Yesuí shvngøtò mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m yà ngà bø̀ng rvt namaq svng nø vsvng shvngbeí shvngøt vnònge í we namaq vgō ni tiqhǿng gø màmvngvm namaq ètø̄nshìnøng kvt nø gø̀nshaq èlón longnønge wa nø kàngpè Yesuí yadø shvngøtò mòngkà svng yalvbán yà nøngmaq dvdv́mshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng ma nòngø̀m tø̀ngnø gvyaq mv̄nshìlv́m lòng svng kàngpè Yesuí shø̀nò lòng nø nòngdø̀m rvtø̀ svng shø̀nò we í lòng dø tiqdvchá pvlacè vdùng taq kvdvgvp gø nøngmaq cúnshì we pvlacè dvpvt dvcøp dvgǿshì rà we rvtø̀, dvcøp dvgǿshì rà we pvlacè bv̀nlì rì svng shø̀nò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng tiq gǿ ó pvlacè nøngmaq ó shagóng nø cv̄nshé pvlacè vhvpshì we nòngø̀m tø̀ngnø íe wa nø dvzv́r Poluí shànshér kàru yv́ng shø̀nò. Yesuí ya nòngø̀m tø̀ngnø gvyaq mv̄nshìlv́m svng shø̀nò lòng nø nøngmaq kv́mshì we angcǿngcè gǿ vrv́m gø vdè shànshér pvlacè vhvpshì we nòngø̀m tø̀ngnø í we nøngmaq ó shagóng rì nøngmaq ó pvlacè nøt mvcø̀n svng gvyaq dvzv́r we gvyaq mv̄nshì dvzv́r we mvgv́m màshvla we Satan bv̀nlì rì nvng pvlacè gvray nvng vrúm dvzv́r we bv̀nlì rì mvgv́m màshvla we dvløtshì we vløtshì we bv̀nlì rì svng vyáshì nø cúnshìlv́m dvpvt kàngpè Yesuí yadø shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nòngø̀m tø̀ngnø taqkèní lóng tiqchv́ng nvng tiqchv́ng nø vrúshaq màvl dø angniq tuq ràe wa nø shø̀nò. Kàngpè gvray kaq jø̀ngjǿng kv́mshì we kàngpè Yesu mòngkà jø̀ngjǿng cv̀n døngshì we jø̀ngjǿng cúnshì we tvrà màvl kèní nø tiqni nø vdè shagóng pvlacè gø vmv́ng we høq í rà we lòng svng vhǿm ràe wa nø gø kàngpè Yesuí shvngøtò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vyv́ngshì we nèí yv́ngshì we nòngø̀m tø̀ngnø gvyaq mv̄nshì we tvrà svng kàngpè Yesuí vyáshìlv́m dvpvt shø̀nò dø tiqdvchá vnèí mvyv́ngshì we nøngmaq pvlacè cúnshì we tvrà rì nøngmaq dvpvt lì nøt mvcø̀n gvray kaq shóngshì we tvrà rì màmvnglv́m dvpvt màgvyaq dvzv́rshì we tvrà màvl dvpvt kàngpè Yesuí vyáshìlv́m dvpvt yadø shvngøtò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Yamukà yv́ng tiq mungdv̀n nø tiq mungdv̀n vshatké we tvrà rì rvgaq rì vnønshì we tvrà rì kàngpè Yesuí vyáshìlv́m dvpvt shø̀nò. Yalòng nø dvshà mvhøt we lòng íe. Vsvng tiqwv̀n nø dvshà mvhøt vhǿm we rvtø̀ taq vdè pvlacè gvyaq mv̄nshì we rì gø v̄le. Dvshà mvhøt vhǿm we rvtø̀ taq mvgv́m màshvla we bv̀nlì rì svng shóngshì nø pvlacè gø nøt mvcø̀n cúnshì we tvrà kv́m nø tvrà rì shvmv́ngshì we tvrà gø angpv́npv̀n vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray nvng vrúm we tvrà nø shvmv́ngshì we tvrà tiq lòng íe. Lóng tiqmé nvng tiqmé nø vcaqshì we tvrà màvl nø vrúshaq í we tvrà nø gvray nvng vrúmshì we tvrà svng shø̀nò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Mvgv́m màshvla we taqkèní dvløt we tvrà, Sataní dvløt we tvrà, ngà nø Kristu íe, yapè nø Kristu íe, ayv́ng nø Kristu íe wa nø shø̀nò yv́ng mèdinøng wa nø kàngpè Yesuí yadø shø̀nò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaqó shagóng pvlacè cúnshì we tvrà kadvgvp mvdvgvp gø gvray nvng tiqmé lóngchvng nø tiqmé nvng tiqmé nø vhvpshì we dø tiqchá, ngang we dø cúnshì we vhvpshì we dø tiqchá, gvray nvng tiq nøngmaq nø kadvgvp Mvdvgvp gø tiq gǿ nvng tiq gǿ nøt mvcø̀n vdùng taq nø yadø vchaqshì rà we nøt mvcø̀n vdùng taq nø dø dvzǿmshì rà we lòng íe. Welòng taqkèní wa kadø í we dvshà mvhøt, kadø í we dvløt we lòng taqkèní gø nøngmaq svng gvyaq mv́nshì we dvzv́r mvlú nò wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø 2 Tesaloni dègà 3 tut 7 cì kèní 12 cì yv́ng gø mungkà yv́ng pvlacè nvng ceng we bv̀nlì vrv́m yv́ng, shvla we bv̀nlì vrv́m yv́ng, jejú vl we bv̀nlì vrv́m yv́ng dvzaqshì sórí cúnshìlv́m pvt gvrayí mungkà taqkèní yadø shø̀n ò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vnvm vchvng rìé, shvla we bv̀nlì èwànøng we taq nønggø̀n mènønshìnøngni wa nø kàngpè Yesuí shø̀n ò. Gvray ó mungkà yv́ng vhvpshì we taqkèní gvray nvng nøngmaq vrúm we tvrà mvvl nø dvzǿmshì we tvrà taqkèní wa nøngmaq pvlacè cúnshì we taq svng gø, nøt mvcø̀n cúnshì we taq svng gø, shagúng shvlá tvng we gvray cv̀nshé pvlacè vhvp we nø ngø̀m tø̀ngnø í we taq dø nøngmaq cv̀nshé we dø cúnshìlv́m dvpvt gø gvray jejú nvng nøngmaq kadvgvp gø cúnshì lúnlv́m dvpvt gø gvray mungkà, gvray dvrá, gvray nvng vhvpshì we zømshì we taqkèní wa lúnshìe. Wervt svng nøngmaq mungkà taqkèní yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe svng wa.